ຈານ ອາຈານ. Regarde celui qui était juste au-dessus, là. Yes. Yes. Sourire. ທ່ານ ກິນນ້ຳມາ. En plus, c'est gratuit aller toucher le serpent. C'est gratuit pour aller toucher le serpent. Yes. You want a coconut? 20 baht. My son, my son.